NSPC na nongzu ki sang yeng na matam sa na itai various git hang da batiki tampak district mga da khosing isaw toy na thokle masina maram moy ngami kaya gi nga farm singam de lomi kaya gi law isaw na mga lehaina loktak project affected area Farmers and Landowners Association and NSPC da maral sirakli imphal gi measure khulda laiba Manipur press ka pang thoki papaw imphama da lo basiki General Secretary angom tikena ethai various monitor tobi thabaga se athuba matam da Manipur lenga na pai sillu masina trabati association na makal makha kai kan mukhong sang sing changchilak lagani hairakli status da namit kaya ni nong surup se NSPC na ethai various gi get sing asi nongzu sang yeng to na hang thaba bati hang lubasu hang labasu lagli bi sing sang yeng to na hang da bara moy na ising makolakpani ngasi phawda ithai various maram morga tholi bi shawas na maram oidana ngami kaya gi nga farm sing am dilomi kaya gi low mangan ki ba to mari lainana and especially na compensation people like 300 so ticket na pena phongdorokli Thai dam je makoina monitor to budagi tham khai nung chu dam hangdre sin maram mo kanda overall ji che lon ba over flooded oire hoji Lpaafloa chi district Bishempugi district Kaksing district Thobal di hoji lon mi si mang leigre ba ngayo ipham loi mang khare lo pham mange kana tholi thai dam thoi mane aduna ma sidaina pale ba government ji da I request tawjai bi keno NHPC ni monitor tori bi thai dam che hoji Manipur government passion biu adu lorena Manipur gi mafam geographically ground kambu jina passion biu kan da hai bi monitor to biu natragadi koi civil society organization mayam sanga kanda makhal makha ge sidri bhaw ba chara hai be khongjak tongan tongan ba institution kya ching jor khne ba adu ma se tholba puna makche Manipur government dai to bi gadamni